Bien, buenos días. Pues en este caso hemos traído a nuestra sección Chicas Imparables de nuevo y es un placer para nosotros contar con Marta Macho Stadler, profesora de la Universidad del País Vasco y editora de este magnífico blog Mujeres Conciencia, que nos va a traer no una, sino dos mujeres fantásticas que han dejado su huella en la historia, en la historia y en la historia de la ciencia. Buenos días, Marta. Gracias por estar con nosotros. Hola, buenos días, encantada. ¿A Pues sí, quién nos ha rescatado de la historia? ¿A quién nos traes? sí. Cuando me dijiste elegir a una, bueno, tenía una en la cabeza, pero luego cambió un poquito porque el 12 de mayo nacieron dos mujeres que yo creo que, bueno, se cruzan de cierta manera, aunque vivieron en dos épocas muy distintas. Una es, os digo ya los nombres para que sepáis, Florence Nightingale, y la otra es Maryam Mirzajanni. Ambas son matemáticas, pero la primera es también enfermera. El pasado 12 de mayo se celebraba el bicentenario del nacimiento precisamente de Florence Nightingale, que seguramente es muy conocida por casi toda la gente que se dedica a la enfermería, porque de hecho es su patrona. El día 12 de mayo es el Día de las Enfermeras, el Día de la Enfermería. Y además, este año, como era el bicentenario de su nacimiento, es también el año de la enfermería y la partería. Mucha gente prefiere llamarlo el año de las enfermeras y de las matronas, pues porque en su mayoría las personas que se dedican a esto son mujeres, ¿no? Y bueno, me parecía importante pues citarla, aunque sea un poco de pasada, y aunque os sorprenda a lo mejor porque podéis pensar, pero ¿qué tiene que ver esta mujer con las matemáticas, ¿no? Pues tiene mucho que ver, porque de hecho Florence, bueno, era una mujer que procedía de una familia adinerada y aunque podía haber vivido como una señorita, bueno, pues yo qué sé, viajando y dedicándose a vivir la vida, ella estaba muy interesada por aprender y de hecho tuvo grandes preceptores que en particular le enseñaron muchas matemáticas. Y ella, bueno, hizo una aportación muy grande a la estadística, que fue lo que se llama el diagrama de la rosa, y de hecho fue la primera mujer en entrar en la Royal Society inglesa y fue en el año, miro la chuleta para que no se me olvide, 1858. Fue la primera mujer que entró en la Royal Statistical Society. Y bueno, ¿qué aportación es importante de Florence en el ámbito de la enfermería y de las matemáticas? Bueno, ella cuando viajaba con su familia, educaban a las señoritas en aquella época viajando, además de observar y de ir a espectáculos, etcétera, a ella le gustaba visitar los centros de salud. Y además era una mujer que le gustaba mucho escribir en su diario lo que le ocurría y bueno, pues ella aprendió mucho de aquellos lugares de enfermería que visitaba y tuvo la oportunidad de poder aplicar todo aquello que había aprendido durante la guerra de Crimea, que bueno, se libró entre 1853 y 1856. Se estaba realizando en la península de Crimea y en el hospital militar donde había un montón de soldados británicos no sabían por qué morían de aquella manera. Enviaron a ella con un grupo de enfermeras que ella misma había formado y esta mujer, que era conocida como la Dama de la Lámpara, observaba a sus enfermos durante todas las noches, aplicó un montón de medidas higiénicas y lo que es importante es que ella apuntaba todo aquello que estaba observando continuamente, pero sabía que el dar los datos de manera cruda no es bueno en general y se inventó ese diagrama de la rosa en el que por meses y bueno, son diagramas de quesitos como los que ya estamos tan acostumbrados a ver, ¿no? Medía el por qué morían los soldados, pues si era por una enfermedad contagiosa, por muerte natural, por una muerte por espada durante una batalla, y demostró a las autoridades que aquellas muertes en exceso que había, que era por enfermedades como el tifus, etcétera, se podían solucionar con medidas higiénicas. Así que bueno, esta mujer, tratando los datos de manera estadística, consiguió
convencer a las autoridades y a través de ello salvar la vida, en particular a muchos soldados. Así que por eso la quería traer, porque creo que fantástica, se merece su puesto en la historia. Y no sé si lo sabes, Marta, pero bueno, estamos hablando de 1858, cuando ella entra en la Royal Society. Y bueno, las mujeres en esa época no lo tenían fácil. ¿Cómo fue la vida de Florence? ¿Ella tuvo un entorno que la animara a realizar todo lo que realizó o como muchas de estas mujeres tuvo que luchar contra corriente para poder seguir sus sueños? No, ella, bueno, tenía la suerte de que procedía de una familia adinerada y su familia, por supuesto, no quería que se dedicara sobre todo a la enfermería, porque además en aquella época una profesión, bueno, pues mal considerada, ¿no? Mal considerada en el sentido de que las personas que se dedicaban a la enfermería, bueno, pues eran mujeres normalmente muy humildes. Pero yo creo que se lo inventó ella, yo creo que es un invento. Tuvo una llamada divina, les dijo a su familia y entonces, claro, cuando tienes una llamada divina, pues parece que la familia ya se niega un poco menos a hacerte caso. Ella, bueno, pudo un poco hacer lo que le dio la gana en cierto sentido porque, insisto, procedía de una familia adinerada, tuvo una llamada divina y luego su familia tenía una pensión que, bueno, facilitaba el que ella pudiera un poco dedicarse a estas obras de, bueno, no son de caridad en realidad. Ella hizo una labor muy importante y de hecho es la precursora de la enfermería moderna. Qué maravilla. Así que Luego, yo creo que en este momento, además que estamos con esta pandemia tan terrible, No, permaneció soltera, además ella enfermó en Crimea de fiebres tifoideas y permaneció toda su vida formando a otras enfermeras, a otras mujeres, con la suerte de que tenía una pensión porque su familia era adinerada y bueno, pues pudo vivir con comodidad, ¿no? Con la comodidad que igual otras personas no pudieron, pero bueno, ella viajó mucho y bueno, murió mayor, murió con 90 años a pesar de que vivió enferma toda su vida al final, pero bueno, creo que es un homenaje sentido sobre todo por este momento, ¿no? Con esta pandemia que tenemos, agradecer a todas las enfermeras todo esto que tan generosamente nos están brindando. Desde luego que sí, hay que ponerlo en valor porque, bueno, así que, viviendo y si quieres empiezo con... Bien, y luego tenemos a una mujer que desgraciadamente ya no está con nosotros, nos dejó muy joven, pero que también ha conseguido un hito, ¿no? en la historia de las ciencias para las mujeres. Ella es... Marta, ella es... Ella sí, es Mariam Mirzakhani, nació en el año 1970. Mirzakhani se llama, es una mujer iraní. Nació en el año 1977, con 40 años, por un cáncer de pecho, y ella también nació un 12 de mayo, por eso también quería traerla aquí. Y de hecho, por haber nacido el 12 de mayo, se celebraba justamente ayer el Día de las Mujeres Matemáticas, por segundo año consecutivo. Es esta fiesta, digamos, este festejo, esa iniciativa del Comité de Mujeres y Matemáticas de la Sociedad Matemática de Irán, que propuso el hacer este reconocimiento a Mariam y a través de ella a todas las mujeres matemáticas en el Congreso Internacional de Matemáticos, así se llama, en masculino, del año 2018. Y bueno, pues ayer vivimos nuestra pequeña fiesta, las mujeres matemáticas, ¿no? El perfil de Mariam también es extraordinario, porque esta mujer procede de un país, Irán, que en la época que ella nació era un país en guerra, las mujeres no lo tenían fácil, hoy en día tampoco lo siguen teniendo fácil en ese país, y bueno, sorprendentemente era una mujer que de pequeña no quería dedicarse a las matemáticas, ella quería ser escritora, se le daba muy bien escribir y leía todo lo que pillaba, ¿no? Y bueno, cuando empezó el colegio, de hecho, esta mujer que nació en Teherán, pues tuvo una profesora que la desanimó mucho, porque aquella profesora pensaba que era una niña que no se le daban bien las matemáticas, que no servía para ellas, y entonces pues bueno, Mariam se desanimó. Esto pasa mucho. Si tienes a un profesor o una profesora que te anima, es más fácil superar tus dificultades, ¿no? Pero si te desaniman, pues bueno, si tú piensas que no sirves y encima alguien al lado te dice, sí, es verdad, cariño, no sirves mucho, pues lo tienes un poco crudo, ¿no? Ahora decimos nosotros siempre, bueno, que
que los pues ella profesores, decidida decimos que los profesores siempre te marcan para bien y para mal, ¿verdad? son muy importantes, Que son vitales en la vida de las personas. efectivamente. Yo creo que tener un buen profe, un buen maestro, una buena maestra es lo mejor que te puede pasar, lo mejor que te puede pasar de verdad, para que tu aprendizaje sea bueno. Bueno, pues ella tuvo esta mala suerte al principio, pero en el segundo año de secundaria tuvo una profesora, y estaba en un colegio de niñas allí en Teherán, tuvo la suerte de tener una profesora que descubrió que tenía unas dotes especiales, porque ella, claro, no hacía los problemas como el resto de la gente de su clase, sino que tenía ideas diferentes, ¿no? Tenía una mirada distinta, miraba las cosas de manera diferente. Y esa pequeña genialidad que esta niña tenía, la primera profesora pensaba que era mala y la segunda se dio cuenta que es que hacía las cosas un poco por su cuenta, ¿no? Y bueno, pues esa digamos, la recuperó como matemática, como lo buena matemática que ha sido. A partir de allí, después de ese descubrimiento por parte de su profesora, pues empezó a presentarse a lo que se llaman las Olimpiadas Matemáticas Internacionales, y son unas pequeñas pruebas en las que niños y niñas, bueno, que se les da bien las matemáticas, hacen una especie de concurso, bueno, pues un poco por divertimento, ¿no? Pero unas Olimpiadas, pero en vez de deportivas, de matemáticas. Y bueno, pues la verdad es que brilló allí, porque el primer año que se presentó ganó una medalla de oro, y fue la primera mujer que ganó una medalla de oro en las Olimpiadas, y al siguiente año que se presentó, fue en el año 1995, con 18 años, obtuvo 42 puntos sobre 42 y fue el primer premio a nivel mundial. Es decir, era realmente muy buena para las matemáticas. Y bueno, ella despertó, además, cuenta una historia que me parece muy bonita, que la primera vez que se enamoró de las matemáticas fue por un problema que le había contado su hermano mayor, es un problema clásico de cómo se pueden sumar los números naturales desde el 1 al 100 sin tardar mucho. Fue un problema que resolvió Gauss, y por una observación así de sencilla. Os voy a hablar un poquito de matemáticas, pero Sí, espero sí, que no por os favor, asustéis porque son muy bonitas. por favor, Fíjate, se sí. dieron cuenta que 1 más 100 vale 101, que 2 más 101, que 3 más 98 también vale 101. Y cuando estás sumando los números del 1 al 100, hay parejas de números siempre que al sumar te da 101. ¿Cuántas parejas son? 50. ¿Cuánto suma entonces 1 más 2 más 3 más 4 hasta el 100? Pues suman 101 por 50, que son 5.050. Bueno, pues cuando su hermano le contó este problema con esta solución tan sencilla, que se hace muy deprisa, ella dijo que por fin, y voy a citar sus palabras, la solución era tan fascinante, decía ella, era la primera vez que entendía una solución tan bella que no habría sido capaz de encontrar por mí misma. O aquí se detecta esa pasión, ¿no? Ese enamoramiento por las matemáticas. Y bueno, a partir de allí, la vida matemática de Miriam fue absolutamente extraordinaria. Terminó la carrera en Teherán, la carrera de matemáticas, y se fue después a Harvard a seguir trabajando. Y allí ella cuenta en las entrevistas que le hicieron después de un premio muy importante que le dieron, que luego lo comento, que iba a escuchar las clases de Curtis McCullen, que es un matemático muy conocido y que no entendía nada, pero las escuchaba, estaba fascinada por lo que él contaba. Y luego iba al despacho del profe a preguntarle. Y también Curtis McCullen comenta que, y estas son palabras de él, tenía una especie de imaginación atrevida. Le preguntaba y le decía, oye, esto que usted ha contado antes, yo me lo imagino de esta manera, ¿es así? Y él dice que sorprendentemente pillaba la esencia, igual la parte técnica no la entendía bien, pero pillaba la esencia de aquellos problemas. Es decir, tenía, insisto, unas capacidades muy especiales, ¿no? Y allí pues empezó a trabajar ya en temas muy complejos, hizo una tesis doctoral en temas muy complicados de matemáticas, que terminó en el año 2004, y bueno, a partir de allí pues empezó su trayectoria matemática trabajando en problemas muy complejos. Y cuando me refiero a muy complejos es porque necesitan, vamos a ver si lo explico bien, la mayoría de las personas que hacemos matemáticas nos especializamos en un tema
y sabemos, yo digo que un poquito, solo sobre ese tema, pero en realidad del resto tampoco sabemos mucho. Mariam es el tipo de matemático de los que hay muy pocos que sabe de todo. Es decir, y eso es muy bueno y así se avanza. ¿Por qué? Porque cuando tienes una visión general de muchos campos, eres capaz de interlazar pues cosas que cualquier persona no es capaz de entrelazar porque no las relaciona. Y bueno, pues ella fue capaz de resolver problemas de geometría hiperbólica, se llama, que es un tipo de geometría un poco distinta de la euclidia, que es la que estamos acostumbrados, pues de manera realmente extraordinaria, porque sabía mirar de una manera diferente y sabía relacionar cosas muy complejas que la mayoría de la gente que trabajamos en matemáticas no entendemos. ¿Y qué Así qué que bueno, aplicaciones, Marta, realmente tuvieron? una mujer, Tenemos un poco de desfase en el sonido, pero ¿qué aplicaciones tuvieron pues en la vida práctica pues los descubrimientos de Marian? bueno, Mariam hace lo que se llama matemática básica, con lo cual a priori no hay aplicaciones inmediatas, pero no tanto en la vida práctica, sino en otras ciencias, te diré que se aplica inmediatamente lo que ella hace, por ejemplo, a física teórica y a otros campos de la física. Uh-huh. Es una cosa muy compleja y no sabría decir se aplica exactamente a esto, pero se aplica a otras matemáticas, por supuesto, y directamente a la física. Por lo tanto, bueno, como te digo, es matemática básica y no puedo decir si aplica a este problema en particular, pero se aplica a muchas cosas en general, ¿no? Así que bueno, son, insisto, matemáticas muy complejas. Y ella ganó, para ir avanzando también, lo que viene a ser el Nobel de Matemáticas, ¿no? ¿Cómo se llama este premio? Que fue la No, primera mujer en ganar. sí, ella ganó la medalla Fields. No es exactamente el Nobel, eso lo dicen muchas personas, pero no es del todo cierto. La medalla Fields es una medalla, un premio que se otorga a personas, a matemáticos y matemáticas menores de 40 años y que han hecho una aportación relevante. Lo equivalente al premio Nobel es lo que se llama el premio Abel, que también lo otorga la Academia Sueca. Okay. Y esto, que te den la medalla Fields, significa que siendo menor de 40 años que hayas hecho una aportación relevante es algo absolutamente extraordinario, porque normalmente la gente hace aportaciones relevantes en ciencia cuando es la cincuentena, es la época quizá donde sabes lo suficiente para hacer aportaciones relevantes. Y bueno, pues fue la primera vez mujer a la que se lo concedieron y a la primera persona iraní. Es decir, ella rompió dos estereotipos, ¿no? Fue en el año 2014. Las medallas Fields se otorgan cada 4 años, es en el Congreso Mundial de Matemáticos, y a 4 personas más o menos. Y pues fíjate, desde el primer año que lo otorgaron, que fue hace 82 años, con 60 hombres premiados, ella ha sido la primera y la única mujer en recibir este premio. Así que yo creo que también se merece un sentido homenaje porque ella es un modelo, puede ser un referente para muchas mujeres como yo, que ya somos mayores, pero también para muchas niñas que a lo mejor piensan que las matemáticas no es algo que les incumba, ¿no? Que eso son cosas de chicos, de hombres. Yo creo que, bueno, que el tener una mujer joven que gana un premio de estas características y que es, bueno, una matemática brillante, que humilde además. Ella decía que era muy lenta, que tardaba mucho en hacer las cosas. Yo digo, Dios mío, si a mí me hacían falta 5 vidas para hacer lo que ella hizo, ¿no? Pero yo creo que el punto de la humildad y esa humildad de la gente sabia de verdad, para mí es muy importante. Yo lo valoro mucho. Así que creo que Mariam es un modelo importante para chicos y chicas, además. Humilde y un tanto poetisa, porque yo he leído algunas frases de ella y creo que su alma de escritora siempre de alguna manera sobresalía también, ¿no? Quiere decir que tuvo esa sensibilidad, Sí. no solamente esa mentalidad más racional para poder abordar esos problemas complejos que comentas, sino también esa sensibilidad que tenía dentro, ¿no? Y que de alguna manera pues materializaba o ejecutaba a través de esta manera de expresarse, ¿no? Que a mí me parece, por lo que he leído de ella, muy, muy poética. Pues Sí. nos quedan 2 minutillos. Marta, que esta fecha, este 12 de mayo,
Es una fecha fantástica para conmemorar, como bien has dicho, y para poner en valor a dos mujeres, Florence Nightingale, a ver si lo digo bien, y María Mirzakhani, bueno, que han dejado su huella en la historia y que han roto barreras y que han roto, pues, de alguna manera esos estereotipos y esas pues, historias, ¿no?, que hay alrededor de las capacidades de las mujeres. Si tuvieras que decir algo de ellas que tuvieran en común, ¿qué dirías tú que Florence y Marian, con la diferencia de épocas en las que vivieron y demás, tuvieron que de alguna manera les una? Pues mira, yo creo que es su capacidad el optimismo que tenían las dos y sobre todo el que ninguna de las dos caía en el desánimo. Esto es un perfil que tienen ambas y por eso se obcecaron en hacer aquello que perseguían. La una, la enfermería, y la otra, unas matemáticas muy teóricas, ¿no? En realidad hacían matemáticas muy distintas las dos, estadística y matemática básica, pero les unía ese amor por lo que hacían y esa capacidad para no desanimarse a pesar de las dificultades. Pues ahí queda dicho, optimistas y resilientes. Las dos consiguieron muchísimas hazañas, vamos a decir hazañas, a lo largo de su vida, gracias a estas características que compartían. Yo te quiero dar las gracias, Marta, por descubrirnos a estas dos fantásticas mujeres y además contárnoslo con estas anécdotas y con esta explicaciones que además añades, ¿no? Porque nos has comentado muy bien el problema este que de alguna manera descubrió en Marian, esa vocación, ¿no? O que de alguna manera despertó eso que había en ella, que quería hacer más, ¿no? Y ver esa belleza que había en las matemáticas. Y te lo quiero agradecer, así que, y también nuestros oyentes, que se van a quedar encantadísimos seguro de saber que hemos tenido a lo largo de esta historia, de nuestra historia, a mujeres que han hecho tanto, ¿no? Y tanto en el campo de las matemáticas y también en el caso de Florence, en el campo de la medicina con su aportación en el campo de la enfermería. Pues Marta, hasta aquí llegamos. Yo quiero agradecerte tu aportación, agradecer cómo nos lo has contado de bien y nada, y como dijimos en la última vez que estuvimos hablando, contaremos contigo más veces si quieres porque nos encanta cómo nos cuentas las cosas. Muchas gracias, cuando queráis, encantada. Un placer, gracias Marta, un abrazo Muy grande. bien, pues gracias y ánimo con todo, ¿eh? Sí, Hoy te veo un hace poco más falta. desanimada que el otro día. Hace falta. No te Gracias, desanimes, Marta. mujer. No, que Ánimo. va. Para siempre, adelante.